l'autre par votre présence apaisante. I don't know about the presents, but if you're in a styling rut at the moment, I have a sandwich for you. On ne va pas parler directement cuisine dans cette vidéo aujourd'hui. C'est une astuce qui va aiguiser votre style et peut-être votre appétit, qui sait. Ma prima il yoghetti. Salut a tutti! Hi everyone, welcome back to my channel. So today's video is not going to be about cooking. Mes compétences culinaires sont bien trop limitées pour cela, but it will be about sandwich dressing. A quick definition first. So sandwich dressing, as the name suggests, is the principle of matching the color of your top half to your shoes and sandwiching a different shade in the middle. C'est l'idée de superposer ses vêtements comme si l'on confectionnait un sandwich. Facciamoci un bel panino stilistico. Je sais pas vous, mais tout ce qui peut me simplifier la vie et tout ce qui peut me permettre d'arriver à m'habiller vite et bien, et comme j'aime, ben venga, comme on dit en italien. Why would you need sandwich dressing? It's basically a starting tip you can use to look put together with minimal effort. Un minimum d'effort et un maximum d'impact. Fare meglio con meno. This is something I like. And this is something I've been doing without knowing, it was sandwich dressing with accessories. Car c'est bien de cela dont il s'agit ce matin du moins. Je me suis rendu compte, un peu comme Monsieur Jourdain qui fait de la prose sans le savoir, que j'utilise cette technique du sandwich dressing depuis un petit moment. It's influenced my buying habits too, as I tend to buy bags and shoes that match. Histoire de me simplifier encore plus la tâche, I've been pairing bags and shoes for quite some time now, and I find that it helps tremendously, as it can make any outfit look more polished in seconds. For the sake of this video, I'm wearing the most basic item of clothing everyone has, a little black dress. Cette même petite robe noire que j'ai dans mon placard depuis un petit moment et dont j'ai coupé l'étiquette ce matin à cut the tag. This is what I wore to work this very morning. Un look molto semplice, ma così capirete quanto gli accessori facciano tutto. So with this cute little black dress, I'm wearing thigh-high boots, and with these Dior boots I bought last year. I love to wear my Chanel 19 bag. Les deux font la paire. C'est le cas de dire, vous n'avez pas fini d'entendre l'expression dans cette vidéo et surtout de la voir s'illustrer au gré des différents binômes. Ecco, quindi questo è veramente classico. It's classic with a twist. Celui des cuissards, pas si classique que ça. Encore que, if I change the bag now, et c'est un sac que j'aime apporter toujours avec ces mêmes cuissardes. Subito il look sarà un po' più sportivo con questa borsa di Prada e en plus c'est assorti à la fermeture. With silver detailing on the bag. By simply changing the bag, we add a cooler vibe to the whole look. Une touche un peu plus cool per un look ancora più sportivo. The other shoes I love to wear with this bag from the same designer are the amazing studded monolith brogues, que j'adore porter pour casser le côté un peu féminin d'une tenue. E non si direbbe, ma sono anche molto confortabili. Talking about sports, you add this bag et vous avez une touche sportive, un petit peu de monochrome au passage, un tocco monocromatico che sta benissimo, ça apporte une petite touche de lumière. And this is a bag I've been wearing a lot with these boots, precisely because it's effortlessly cool and chic at the same time. Le porte-main joue beaucoup également. The fact that it's a handbag is very elegant too. Rispetto alla tracolla che è molto più cool e sportiva.
This is technically a sporty bag, but with a much more elegant touch. On garde les cuissardes. Sandwich dressing isn't just wearing a matching bag and shoes, as you can match your hat with your bag. Par exemple, cette casquette Dior pour rester dans la même marque, and my saddlebag. Là encore, les deux font la paire, les deux apportent de la cohérence. È un modo di aggiungere un po' di colore, even if it's not a bright color, mais j'ai ça en stock pour la suite. The only thing that bothers me is that, you know, this bag I've owned for 4 years now. The cap I bought last year. Et vous voyez que ça n'est pas exactement la même couleur, but you know, it's the same monogram. Il monogramma è identico, anche se il colore è un po' più passato sulla borsa rispetto al cappellino che è più recente. J'aime beaucoup porter ces deux accessoires ensemble, et pas forcément avec du noir d'ailleurs, plutôt avec du jean. But they do rock with my little black dress. So this is something I will definitely repeat. Pour continuer à travailler du chapeau ou de la casquette, this marron cap I love to wear with my YSL bag. For a cool pop of color. Je ne vous reparle pas de mon appétence pour le rose en ce moment, je vous invite à consulter les vidéos que j'ai mises en ligne ces dernières semaines. You know how much I love pink, and with the little black dress, it makes the pink pop even more, which I love. Piccano ancora di più gli accessori con questo abitino nero. Autre binôme rose, mais sportif cette fois-ci, avec ce sac de chez Gucci and my Gucci basket sneakers. Voilà, j'adore cette association. They share a lot of other colors too, like green and red. Un abbinamento molto cool e sportivo che vi faccio vedere. A different hat style now, this Prada bucket hat I've had for years, which rocks with this bag I bought last spring. Questo cappello l'ho comprato anni fa. J'ai acheté le bob il y a quelques années, mais vraiment il forme un duo parfait avec ce sac. Ça égale la petite robe noire, pour sûr, vu la couleur, mais ça fait une tenue un peu moins sportive as compared with the baseball cap. It's effortlessly cool, but it's less sporty, I think. Si vous êtes d'humeur bucolique, j'ai ce qu'il faut également. Ces bottines Bettina Vermillon and my Bottega Veneta cassette bag. Every time I wear them, I get a ton of compliments. People stop and ask me, where did you get them? Et là, sans en avoir l'air, je suis en train de vous mitridatiser. As you know, this is a very bright color. Be prepared for even brighter colors. Autre binôme que j'adore porter régulièrement, this amazing Balenciaga Le Cagole bag, neon yellow bag, with the sneakers I was lucky to find afterwards. J'ai acheté les baskets dans la foulée, si j'ose dire, when they miraculously came back in stock. Adoro mettere fluo con qualsiasi altro colore, anche col rosa. Black makes neon yellow pop even more, but you know, I wear it with pink as well. And with a lot of other pop colors. Je vais essayer de vous montrer les deux ensemble. Je vais me contorsionner. And I wish the camera would do this amazing neon yellow more justice. Ça m'a l'air un peu terne à la caméra, but it's anything but dull.
Je vous ai montré la version fluo, but I love mellow yellow too. Et pour cette raison, I love wearing this Gucci bag with these Dior shoes. Anche se il giallo qua su questi stivaletti è limitato, I love wearing the two together. Là, la petite robe noire, elle va prendre une allure nettement plus motard with these biker boots. Et au rayon animalier, ces bottines Chloé. Place au pourpre à présent, with this Fendi bag and matching shoes que j'ai acheté ensemble. Queste le ho comprate insieme. Voyons rouge à présent with this Vuitton pillow bag. I love to wear with my Gucci Marmont loafers. Je vais vous montrer ça d'un peu plus près. Mi avvicino, non è esattamente lo stesso rosso. It's not the exact same red. Je vais essayer de vous montrer les deux. Je vais me contorsionner pour vous montrer ce que ça donne. More neutral colors now with this Gucci mini bag I wear a lot when I go walking et mes baskets Riton. Un look molto più sportivo, une tenue beaucoup plus sportive. And last but not least for today, this Gucci belt bag. I love to wear with these Isabelle Marant cowboy boots. Voilà, pour la petite touche de western. Je trouve que les deux vont très bien ensemble. Ecco, i texani et la mini borsa. Santiago que vous avez pu apercevoir cet été sur mon Instagram. That was the final pairing for today. On en arrive à la conclusion de ce marathon des binômes. Pour résumer, le sandwich dressing appliqué aux accessoires, c'est quoi? C'est assortir au moins deux d'entre eux pour le même look, dans des couleurs ou des styles identiques. You get the idea. Sandwich dressing as applied to accessories means pick two matching items for a cool combo and an effortlessly polished look. Ci sono un sacco di coppie vincenti. Your imagination is the limit. The possibilities are endless. Spero di tutto, vi prego una buona giornata, baci e scialate via.